welcome to the July 2030 event of Tamil Heritage Trust. தமிழ் பாரம்பரிய அறக்கட்டளை பேராசிரியர் சுவாமிநாதன் அவர்கள் பின்னாடி பத்ரி சேஷாதிரி அவர்களும் எப்பவுமே இதை அனௌன்ஸ்மெண்ட் பண்ணும்போது மாணவர்களுக்கு அண்ணாமலை அவர்களும் நாலு வருஷத்துக்கு முன்னாடி தொடங்கப்பட்டது. தமிழ் மக்கள் நிறைய பேருக்கு தமிழ் பாரம்பரிய விஷயங்கள் பல தெரியாததுனால, மெட்ராஸ்க்கு நிறைய பேர் தெரியாததுனால, இல்ல இதை பத்தி ஒரு பாடம் வேண்டும் அப்படிங்கிறதுனாலையும் இந்திய பாரம்பரிய பல விஷயங்களையும் பிரிந்து கலந்து பேசுறது. ஏன்னா மெட்ராஸ்ல வந்து மியூசிக் லிட்டரேச்சர் பத்தி நிறைய பேசுவாங்க, மற்ற ஆஸ்பெக்ட்ஸ் ஆஃப் பாரம்பரியத்தை பத்தி நம்ம நிறைய பாடம் கேட்கணும். இந்த பாரத்துடைய 4 ப்ரோக்ராம்ல மாசம் முதல் சனிக்கிழமை சந்திக்கு நாங்கள் ஒரு சொற்பொழிவு நடத்திருக்கோம். Every Saturday, every first Saturday of the month, 5:30 p.m. at this venue at Hyderabad area. And they have not missed a single program there. I'm very proud of that. Today's speaker is Mr. Nasir. Before I introduce the speaker and move on to his speech, I'll give you a brief presentation of the activities of the Tamil Heritage Trust. We're trying to base it, but it's on an automatic slide to what we will present next time. We have 4 major activities: monthly talks, something called a lecture kacheri, another called a site seminar, and finally a summer camp for children. And this is of course monthly talks. On monthly talks we cover several different types of topics, mostly related to Tamil culture but also related to Indian culture. Time and place and what topics: history, archaeology, architecture, language, literature, anything that we find is interesting. There's no confined things, such as general guidelines. And we videotape all these events. Most of the events are videotaped, and the videos are available for online viewing on our blog. And some of the topics that this is our blog. You can go, you can blog.tamilheritage.in. நீங்க தமிழ் ஹெரிடேஜ் பிளாக் கூகுள்ல தேடிங்கனால இது வந்துடும். இல்லைன்னா இன்னைக்கு வந்து இன்னைக்கு நரசையா பிளஸ் போட்டீங்கன்னா கூகுள்ல போட்டிக்கலாம். ஸோ பல்வேறு டாபிக்ஸ் பத்தி பேசியிருக்கோம். ரெண்டாவது ஈவெண்ட் வந்து எங்களுடைய 2வது சம்பவம் வந்து தமிழ் ஹெரிடேஜ் கச்சேரி. அதாவது வந்து டிசம்பர் மாசத்துல இங்க ஃபேமஸா கர்நாடக சங்கீத கச்சேரிகள் மெட்ராஸ் நடக்குது. அது பல வருடங்கள் கிட்டத்தட்ட 100 ஆண்டாக நடக்குது. ஸோ இந்த டிசம்பர் கச்சேரியில் மியூசிக்கும் டான்ஸும் மட்டும் ஃபோக்கஸ் பண்ணிட்டு இருக்க சமயத்துல கலாச்சாரம் அந்த வர க்ரௌட்ல ஒரு இன்டர்நேஷனல் நேஷனல் ஒரு வெகேஷன் டைம்ல இருக்கிற க்ரௌட், டே டைம்ல ஃப்ரீயா இருக்கிற க்ரௌட மற்ற ஈவெண்ட்ஸும் மற்ற பாரம்பரிய நிகழ்வுகளும் அவங்களுக்கு தெரியும் அப்படிங்கிறதுக்கோசரம் இந்த லெக்சர் கச்சேரி, பேச்சு கச்சேரி அப்படிங்கிற ஒரு செட் ஆஃப் ஈவெண்ட்ஸ் நாங்க கிரியேட் பண்ணோம். இந்த வருஷம் வந்து டிசம்பர் மாசம் வந்து தத்வாலோகால இந்திய பெயிண்டிங் பாரம்பரியம், இந்திய ஓவிய பாரம்பரியம், அதாவது வந்து ராக் ஆர்ட்ல ஆரம்பிச்சு குகை காலத்து மனிதன் குகை சிவரில் பண்ண ஓவியத்துல இருந்து ஏர்லியஸ்ட் பெயிண்டிங்ஸ் நமக்கு அஜந்தா எல்லோரும் நமக்கு ஏர்லியஸ்ட் இந்தியன் பெயிண்டிங்ஸ் குப்தா காலத்து பெயிண்டிங், பாக்காட்டக்க காலத்து பெயிண்டிங், அதுக்கப்புறம் தமிழ்நாட்டில் பல்லவர்கள், பாண்டியர்கள், சித்தன்ன வாசல்ல சோழர்களுக்கு தஞ்சை பெரிய கோயில்ல இப்படி ஒரு பாரம்பரியம் இருக்கு. அப்புறம் பிற்காலத்துல நாயக்கர் விஜயநகர் காலத்துல நிறைய கோயில்கள் கோவில். இதை பத்தி ஒரு 6 நாள் ப்ரோக்ராம், ஒவ்வொரு நாளைக்கும் ஒரு டாபிக்ல ஒரு பேச்சாளர் பேசுறது. இந்த வருஷம் இருந்தது. போன வருஷம் தீமேட்டிக்கா, அதாவது டிசம்பர் 2011 தான் நாங்கள் ஆரம்பிச்சோம். அப்போ வந்து இலக்கியம், நாட்டியம், சிற்பம் அப்படிங்கிற ஒரு 3 டிஃபரெண்ட் டீம் எடுத்துக்கிட்டு ஒரு 5 பேர் பேசினாங்க. ஜெயமோகன் வந்து சங்க இலக்கிய குறுந்தொகையை பற்றி சில மாடல்கள் எடுத்து ஜெயமோகன் எழுதாளர் ஜெயமோகன் பேசினார். மாமல்லபுரத்தில் அர்ஜுனன் பசங்க சிலபஸ் சிற்பத்தை பற்றி பேராசிரியர் பாலசுவாமி MCC காலேஜ் ப்ரொஃபசர் பேசினார். விஸ்வகர்மா ட்ரெடிஷனை பற்றி விஸ்வகர்மா கம்யூனிட்டியில் இருக்கிற முகமது ஆச்சாரியர் பேசினார். அப்புறம் கங்கைகொண்ட பற்றி கங்கைகொண்ட சோழர் கோயிலை பற்றி உடவாயில் பாலசுவாமியும், கடைசியா ரகுநாத நாயக்கருடைய ஒரு காவிய படைப்பை பற்றி சொர்ணமல்லியோட டான்ஸ் ப்ரோக்ராம் போன வருஷம் ராஜஸ்தான் வந்து இந்த வருஷம் தத்துவமக்கள் வந்தது. அடுத்த வருஷம் இந்த மாதிரி ஒரு பெரிய அரங்கத்தை வரணும். அதனோட வீடியோவும் எங்க வெப்சைட்ல இருக்கு. 3வது நம்ம சைட் செமினார் அப்படிங்கிற ஒரு ஆக்டிவிட்டி வச்சிருக்கோம். இது என்னன்னா
ஏதோ புத்தகத்தில் பார்க்கணும், இது வந்து ஒரு மேடையில வந்து யாரும் பேசுறாங்க, சில படம் காட்டுறாங்க, ஒரு பவர் பாயிண்ட் ஏதோ காட்டுறாங்க, ஸ்லைட்ஸ் காட்டுறாங்க, இன்டர்நெட் வீடியோ பார்க்குறோம், டிவி டாக்குமெண்ட்ரி பார்க்குறோம். இதை விட உருப்படியா ஒரு ஆழமா ஒரு தெரிஞ்சுக்கணும், அனுபவிக்கணும் அப்படின்னு நம்ம போவோம். அது ஃபார் எக்ஸாம்பிள் மனோபலம். மாமல்லபுரத்தை பத்தி முக்கால்வாசி இன்னைக்கு வந்து முக்கால்வாசி பேர் ஒரு டெய்லி பிக்னிக்கா போறாங்க, இல்லைன்னா ஒரு வீக்கெண்ட் ட்ரிப்பா போயிட்டு பார்த்து பீச்ல பார்த்துட்டு ஏதோ சிற்பம்லாம் வந்துருக்காங்கன்னு சொல்லிட்டு ஒரு கூல் ட்ரிங்க் சாப்பிட்டோ இல்ல ஒரு ஹாட் ட்ரிங்க் சாப்பிட்டோ வந்துருவாங்க, முடிஞ்சு போச்சு. பட் மாமல்லபுரம் வந்து ஒரு யுனெஸ்கோ ஹெரிடேஜ் சைட். ஏன் அதுக்கு பேர் எனக்கு வந்தது? மாமல்லபுரத்துடைய சிறப்பு என்ன? நாங்கெல்லாம் பேர் வச்சு எங்க வந்து ஒரு லேடி வந்து இது வயசாலாவா அப்படின்னா கர்நாடகா லேடி கிளியர் இல்லையா பல்லவா அப்படின்னு. அவங்களுக்கு பல்லவா என்னன்னு தெரியல. திருப்பி கேட்டாங்க இது வயசாலாவா அப்படின்னு. இல்லம்மா பல்லவா வயசாலா முன்னாடி சாளுக்கியான்னு இருந்தாங்க, அவங்களுக்கு சாளுக்கியம் தெரியல. சோ இந்த மாதிரி சகஜமா நடக்குது. ஆனா சமீபத்தில் நான் போயிருக்க ஒரு பள்ளி மாணவன், அந்த மாமல்லபுரத்தில் இருக்கிற லோக்கல் பையன், அவனுடைய ஸ்கூல் டெக்ஸ்ட் புக் எடுத்தோம், 4 பையன் 3 பையன். அவன் தமிழ் பாட புஸ்தகத்துல மாமல்லபுரத்தை பத்தி ஒரு 3 புத்தகத்துக்கு ஏதோ இருக்கு. அதை வச்சு அதுல 2 போட்டோ தான் இருக்கு. அந்த ரதங்கள் பத்தியும் அர்ஜுன் தபஸ் பத்தி அது போட்டோ இருக்கு. அதை வச்சு அவன் என்ன புரிஞ்சுக்கான்னு தெரியல, தேடி பார்த்து நாங்க பார்த்து புரிஞ்சு வந்து சோ அந்த ஆர்வம் இருக்கு. அந்த ஆர்வத்தை தீர்க்கிறதுக்கு வந்து அந்த 3 வயசு பையனை உட்காந்து பெருசா ஒரு 300 பக்கத்து போட்டோகிராஃப் புக் வாங்கி படிச்சு அப்படி படிக்க முடியாது. வெப்சைட்ல போய் பாருங்க, இந்த மாதிரி யாராவது சொல்றோம். இந்த மாதிரி ஒரு அவேர்னஸ் கிரியேட் பண்றதுக்கோசரம் சாமிநாதன் சார் அவருடைய சேர்ந்த இந்த மாதிரி நான் செய்யற மாதிரி சில என்கரேஜிங் கல்ச்சரல் அம்பாசடர்ஸ் அதெல்லாம் வந்து யோசனைனால மெயின்லி சுவாமிநாதன் சார்ஸ் மோட்டிவேஷன் சைட் செமினார் வந்து போனது ஃபர்ஸ்ட் இயர் வந்து, அதாவது வந்து 2010ல நாங்க வந்து மாமல்லபுரத்துக்கு நேரம் போய் 3 நாள் தங்கி எங்களோட சில எக்ஸ்பர்ட்ஸ் எல்லாம் கொடுப்போம். பாலசுவாமி சொன்ன சிசி ப்ரொஃபசர், அவர் அர்ஜுன் தபஸ் பத்தி 4 வருஷம் ரிசர்ச் பண்ணி எடுத்துட்டு கொஸ்டின் ஆயிருக்காரு. அவர் அந்த ரோமாபதிஸை பத்தி அவங்க வந்து விஸ்வகர்மா கம்யூனிட்டி கோயில் கட்டுறது திரைப்பட கம்யூனிட்டி அவங்க ஜென்மமா பண்ணிட்டு இருக்காங்க அவங்க பாரம்பரிய. அவர் வந்து சிலதெல்லாம் சொன்னார். ஒரு ஃபைனான்ஸ் காலேஜ் ப்ரொஃபசர் கூட வந்து அவராலே சொன்னார், எங்களோட வந்தவர்களே பரதநாட்டிய கலைஞர்கள், பாடல்கள், இன்ஜினியர், டாக்டர் எல்லா வெரைட்டியும் நாங்கள் இருக்கோம். எல்லாத்தையும் சேர்த்து ஒரு ஆர்வத்தோட போய் எங்களுக்கு தெரிஞ்ச சில ஆஸ்பெக்ட்ஸ் எல்லாம் பார்த்துருக்கு. இதை ஒரு 3 நாள் முக்கால்வாசி தான் பார்த்தோம். நம்ம சாதாரணமா போனா 1 மணி நேரத்துல வெயில் தாங்க வந்துருவாங்க. அந்த 3 நாள் பார்த்தோம், முக்கால்வாசி தான் பார்ப்போம். அதுக்கப்புறம் ஒரு சோ மாமல்லபுரத்துக்கு போனோம். மாமல்லபுரத்தை தவிர இன்னும் மற்ற இடங்களுக்கு போகலாம் அப்படின்னு வருஷம் போயிட்டு இருக்கோம். லேட்டஸ்டா இந்த வருஷம் ஜனவரிக்கு ஸ்ரீலங்கா போனோம். ஜனவரி நாங்க வச்சுக்கிட்டோம், ஏன்னா ஜனவரி ஒப்போட் ஆயிடுச்சு. பிளசன்டஸ்ட் ஆஃப் டைம்ஸ், வெதர் நல்லா இருக்க ஓரளவுக்கு ஃப்ரீ டைம் கிரியேட் பண்ணிக்க முடியுது. நாங்க ஒரு செட்டப் போயிட்டு இருக்கோம். இந்த வருஷம் ஸ்ரீலங்கா போயிருந்தோம். ஸ்ரீலங்கத்தை பத்தி நாங்க சைட் செமினார் ப்ரிப்பேர் பண்ணதை ஒரு வெப்சைட்டே கிரியேட் இருக்காரு. இது வந்து ஸ்லைட்லி டிஃபரெண்ட் வெப்சைட், thtstsiteseminar.wordpress.com blog டிஃபரெண்ட் ஷாம் வந்து கிரியேட் பண்ணார். அதுல அந்த சைட் செமினார் போறதுக்கு முன்னாடி வெறும் நேரம் அங்க போறது ஒரு ஆன் வீக்லி பேசிஸ் வாரம் ஒரு 6 வீக்ஸ் 7 வீக்ஸ் அதுக்கு முன்னாடி நாங்களே ஒரு எக்ஸ்பர்ட்டோ இல்ல எங்களுக்குள்ளேயே ஒருத்தர் ரொம்ப அமைச்சர் எந்தூசியாஸ்டிக் லேர்னிங் அமைச்சரோ அதை பத்தி சில டாபிக்ஸ் ஒரு 1 hour 1.5 hours பிரசன்ட் பண்ணி நாங்களே அதை பத்தி தெரிஞ்சு ப்ரிப்பேர் பண்ணிட்டு அங்க போறோம். அதுக்கு போறதுக்கு முன்னாடி சோ அது ஒண்ணு. இந்த வருஷம் ஸ்ரீரங்கம் போனோம். ஸ்ரீரங்கத்தை தவிர மலைக்கோட்டையில இருக்கிற இந்த பல்லவன் நிலையத்துக்கு முக்கால்வாசி தெரியாது. பக்கத்துல ஸ்ரீனிவாசன் இடத்துல ஒரு சோழ காலத்துக்கு போய் எல்லாமே பார்க்கணும். போன வருஷம் நாங்க புதுக்கோட்டைக்கு போயிருந்தோம். இது எங்களுடைய இன்னொரு பழக்கம் என்னன்னா சைட் செமினார் ஒரு பேர் இருக்கும். புதுக்கோட்டைக்கு போச்சா அது முக்குட யாத்திரை அப்படின்னு பேர் வச்சாங்கன்னா புதுக்கோட்டையில நாங்க ஆர்கியாலஜிக்கல் சைட்ஸ் தவிர ஜெயின் சைட்ஸ் நிறைய பார்த்தோம். இந்த ஜெயின்ஸ் வந்து ஆப்பிரிக்கர்கள் தலைவர் 3 கூட வச்சிருப்பாங்க. முக்குட யாத்திரை வச்சோம். இந்த இடத்துல நீங்க பார்க்கறது நார்த்தாமலையில் இது வந்து கொடும்பானூர் அப்படின்னு மூவர் கோயில் இருக்கு. இதை வந்து பொன்னியின் செல்வன் படித்தவர்களுக்கு பூதிரிக்கல் சேர்க்கை ஒரு ராஜா இருந்தால் வானதியுடைய அந்த ராஜாவே இருந்த கோயில். அதுக்கு முந்தின வருஷம் நாங்க வந்து பரஞ்சோதி யாத்திரை நம்ம சிவகாமி சொல்லுவோம். அனந்தா வந்து எல்லாரும் போயிருந்தோம். அதனால பரஞ்சோதி யாத்திரை போயிருந்தோம். அனந்தா எல்லாரையும் நாங்க ஒரு 4 நாள் போயிருந்தோம். அது ரொம்ப 4 நாள் போகல. சோ அங்க இருக்க ஓவியங்கள், அங்க இருக்க சிற்பங்கள், அங்க இருக்கிற லோக்கல் பாரம்பரிய விஷயங்கள் எல்லாத்தையும் பார்த்துட்டு அதை முடிச்சுட்டு வந்தோம். ஸோ அது ப்ரீவியஸ் இயர் வாஸ் மாமல்லபுரம். இந்த வருஷம் நாங்க குஜராத்துக்கு போதா இருக்கோம். குஜராத்ல வந்து உங்களுக்கு தெரிஞ்சிருக்கு, எல்லாருக்கும் தெரிஞ்சிருக்காது, சோம்நாத் கோயில் இருக்கு, அக்ஷர்தாம் கோயில் ஒன்று இருக்கு, உதயரா சன் டெம்பிள் ஒன்று இருக்கு, துவாரகா இருக்கு. இதை தவிர ரொம்ப பாரம்பரியமான பல இடங்கள்ல இருக்காது. ஸ்டெப் வெல்ஸ் அப்படின்னு சொல்லிட்டு இருக்கிற ஆர்ட் எனக்கு படிக்க வச்சு இருக்கிற மாதிரி பெரிய இடங்கள் இருக்கும். இஸ்லாமிய இந்த பல்வேறு இஸ்லாமிய மசூதிகள் இருக்கு.
அவங்க குஜராத் டெக்ஸ்டைல் சில்க்ஸ் ரொம்ப பிரபலமான ஒன்று இக்கட் மாதிரி நிறைய ரொம்ப இன்ட்ரெஸ்டிங் காம்ப்ளிகேட்டட் அன்யூஷுவல் திங்ஸ்லாம் வச்சிருக்காங்க. காந்தி பிறந்த குஜராத் சபர்மதி ஆசிரம் தாண்டியா இதெல்லாம் இருக்கு, அந்த மாதிரி ஸ்நாக்ஸ் இருக்கு. அண்ட் லாஸ்ட் பட் நாட் லீஸ்ட் இண்டஸ் வேலி ஹரப்பா சிவிலைசேஷன் சரஸ்வதி சிவிலைசேஷன் சொல்லக்கூடிய அந்த சைட்ஸ் எல்லாம் தோரதீரா லோத்தல் அந்த மாதிரி ரொம்ப முக்கியமான சில இடங்கள் கீர்சாராணி சுந்தரம் வச்சிருக்காங்க, நல்லா இருக்கு. அதுவும் நம்ம ஒரு 2 சைடுக்கு போறதா இருக்கும். இந்த ஜனவரி மாசம், அதாவது ஜனவரி 2014 போறதா இருக்கும். We start preparations for it probably in October. We already started planning it. So those of you who like to join us can join. Finally, our fourth program is something called a heritage summer camp for children, not just for adults. குழந்தைகளுக்கு கொஞ்சம் இதெல்லாம் ரீச் பண்ணுறதுக்கோசரம் ஒரு 2 நாள் எடுத்துட்டு வருஷம் சம்மர் டைம்ல ஆஃப்டர் த எக்ஸாம்ஸ் ஓவர் ஒரு வீக்கெண்ட் ப்ரோக்ராம்ல காலேஜ் மாதிரி இடத்துல பல்வேறு குழந்தைகள் 7 to 14 அப்புறம் அந்த ஏஜ் இருக்கும். அதுக்கு மேல வந்து 11th 12th இன்ஜினியரிங் தான் இருப்பாங்க. ஸோ அந்த ஏஜ்ல வந்து பிடிக்கிறதுக்கோசம் பண்ணிட்டு பல்வேறு ஆக்டிவிட்டிஸ் ஒரு செட் ஆஃப் லெக்சர்ஸ் ஒரு செட் ஆஃப் நீங்க காய்கறி பார்த்தீங்க அங்க காய்கறிகளை பத்தி ஒரு லெக்சர் சம்வாட் அன்யூஷுவல். ஒரு பாட்டனிஸ்ட் வந்து உதயகுமார் ஒரு பாட்டனிஸ்ட் ரிலேஷன். நீங்க நடுவில் பார்க்குற படங்கள் வந்து க்ளோத்ல டிபேட்டிங் பண்றது அப்படிங்கிற மாதிரி எங்கள் ஃப்ரெண்டு உஷா வெளியில டெக்ஸ்டைல் டிசைன் பண்றாங்க. அவங்க வந்து ஷீ டாட் அவங்க ரொம்ப நல்லா என்ஜாய் பண்ணாங்க. ஸோ இந்த மாதிரி பல்வேறு ஆக்டிவிட்டிஸை நம்ம செஞ்சுட்டு இருக்கோம். யூ கேன் see எல்லா ஆக்டிவிட்டிஸ் எல்லா போட்டோகிராஃப்ஸ் எல்லா டீடைல்ஸ் எங்க பிளாக்ல இருக்கு blog.tamilheritage.in. நாங்க வந்து இந்த ஆக்டிவிட்டி இந்த மந்த்லி லெக்சர் மற்ற ஆக்டிவிட்டிஸ்க்கு எல்லாம் ஒரு இமெயில் சர்டிஃபிகேட் வச்சிருக்கோம். 500 பேர் மேல இருக்காங்க அந்த இமெயில்ல. நீங்க ஒரு பேப்பர் ஷீட் பண்ண போறாங்க, நீங்க ஒண்ணா சைன் அப் பண்ணிக்கலாம். அண்ட் யூ வில் கெட் email about our activities. Like last but not least to thank Mr. Krishnamurthy of Thiruvallur this year. இன்னைக்கு வந்து நரசியாவுடைய மெரிட்டஸ் ஆஃப் எரித்ரியன்சி ரொம்ப முக்கியமான ஒரு இலக்கிய படைப்பு. அது வந்து இலக்கிய படைப்புன்னு சொல்றதோட வணிகத்தை பற்றிய ஒரு இலக்கிய படைப்பு, அதுவும் கடல் வழி வணிகத்தை பற்றிய ஒரு இலக்கிய படைப்பு அப்படிங்கிறது ரொம்ப ரொம்ப பெரிய அன்யூஷுவல் இருக்கு. அதை பத்தி தெரியணுன்றதுக்காக பப்ளிசிட்டி வரணுன்றதுக்காக அவர் செலவில் அவர் வந்து தமிழ் பாரம்பரியத்தை பற்றியும் இந்த பேச்சை பற்றியும் ஒரு அட்வைஸ் கொடுங்க. ஸோ வி தேங்க் யூ சார். So that's a somewhat less than brief introduction to the activities of Tamil Heritage Trust. Now I can give a really brief introduction about Narsaya sir. Narsaya sir பத்தி இன்ட்ரோ듀ஸ் பண்ணா சமயம் சார் கேட்டேன். அப்பா உனக்கு தான் நிறைய பேர் ஆடியன்ஸ் இன்ட்ரோ듀ஸ் பண்ணணும், அவங்களுக்கு தெரிஞ்சவங்க நர்சையா தெரிஞ்சவங்க நிறைய பேர் இருக்காங்க, அதனால தெரியாதவங்களுக்கு நேரோட சொல்ல அப்படின்னு சொல்லியிருக்காரு. ஸோ மிஸ்டர் நரசையா வந்து ஒரு நேவல் மெரின் இன்ஜினியர். ஐஎன்எஸ் விக்ரம்ஸ் நம்ம இந்தியாவுடைய ஃபர்ஸ்ட் ஏர்கிராஃப்ட் உங்களுக்கு தெரிஞ்சிருக்கும். அதுல ஃபர்ஸ்ட் சீஃப் டெக் இன்ஜினியரா இருந்தார். தன்னோட சபரிகள் எல்லாம் அவருடைய போன கதைகள்லாம் வந்து ரொம்ப சுவாரஸ்யமான கதைகள்லாம் சொல்லுவார். போன வாரம் கூட ஒரு சபரி எப்படி நியூயார்க் கேல்வஸ்டன்ல இருந்து இங்க வரைக்கும் ஒரு இதுல வந்த கப்பல்ல வந்தாங்க. கப்பல்ல வந்தாங்க, அந்த கப்பல்ல பிரச்சனை வெடிச்சு போச்சு, கிறிஸ்டன் வெடிச்சு போச்சு. அது எப்படி எங்க வனவையில அண்டார்டிகா வரைக்கும் மெதுவா போயிட்டு இருந்துச்சு. ப்ரிப்பேர் பண்ணி கொண்டு வந்தாங்க. ரொம்ப சுவாரஸ்யமான கதையெல்லாம் சொன்னார். இப்ப பெரிய பிரச்சனை அதோட பழைய ஒரு கதையை சொல்றாரு. நரசையா வந்து அவருடைய மெரின் கேரியர் பண்ணிட்டு இருந்துச்சு. ஒரு பெரிய எழுத்தாளராக ஆங்கிலம் பத்திரிகை எழுத்தாளராக பிரபலப்பட்டார். அவர் வந்து மெட்ராஸ் பத்தி மதராசப்பட்டினம் ஒரு புஸ்தகம் எழுதினார். அதுக்கப்புறம் மதுரை பத்தி ஆபாய நகரம் ஒரு புஸ்தகம் எழுதி அதை பத்தி இங்கே ஒரு 2 வருஷம் முன்னாடி பேசினேன். எங்க இயக்கத்துக்கு மேல ரொம்ப அன்பு கொண்டிருக்கிறவர், எங்க தனிப்பட்ட எங்களுக்கும் ரொம்ப அன்பு கொண்டவர். நாங்களும் ரொம்ப மரியாதை வச்சிருக்கோம், அனுபவிச்சிருக்கோம். இது தவிர வந்து கடல் வழி வணிகம் தன்னுடைய ஒரு சுயகரித்தையும் கடல் வழி வணிகம் ஒரு புத்தகத்தை பற்றியும் எழுதியிருக்கிறார். இதெல்லாம் வந்து பல பரிசுகளும் பெற்றிருக்கிறார். அந்த இந்த மாதிரி ஒரு அபூர்வ மனிதர் வெரி பிளஸ் ஆஃப் தி எரித்ரியன் சி அப்படின்னு ஃபர்ஸ்ட் செஞ்சுரியில எழுதப்பட்ட இந்தியாவை பற்றி இருக்கிற இந்தியன் நேவிகேஷனை பற்றி நமக்கு அவ்வளவு பழசா கிடைக்கிற ஒரே புஸ்தகத்தை அவர் வந்து பேசுவாருன்னு ஒரு பெரிய சமூகமே ஆவலாக இருக்கும். நிறைய பேர் கேள்விப்பட்டிருக்கோம், அதை பத்தி ஆனா படிச்சது மட்டும் பார்த்துருக்கோம். ஸோ இது ஒரு மச் மோர் அடி ஐ இன்வைட் மிஸ்டர் நரசையா. Good evening, ladies and gentlemen. My special thanks are due to Dr. Krishnamurthy, who is with us here, who is an internationally known numismatist with a lot of research in the coins. I welcome the members of the Marine fraternity who have taken a special interest to come here. Other friends, especially Sri
senior civil servants who are available here and other very close friends. I'm so happy to see you all here. United Nations observances contribute to the achievement of the purpose of the UN Charter and promote awareness of and action for certain important events and people. In 1950, United Nations adopted a day, first day of the International Day of the Year, that is for Human Rights Day. After which, almost every year they have been adopting a day like Mother's Day, Father's Day, Friends Day, Home Day. But it took 60 years for IMO, or International Maritime Organization, to suggest a day for the sailor. And in 2010, on the recommendation by International Maritime Organization, United Nations adopted 25th June as the International Day of Seafaring. It is purely coincidental that we are meeting today within a fortnight of the International Day of the Seafarer, which many seafarers themselves do not know. And Swaminathan, when he asked me, I was too happy to have it now, because I thought this is the most appropriate time to have anything like that at all. Now, Nilakanta Shastri's celebrated book, The Foreign Notices of South India, has said, has paid tribute to the seafarer. He says, the Indian Ocean is not a closed basin like the Mediterranean Sea. On the south, it opens an infinite expanse of water. Yet the prevalence of currents and periodical winds conducive to navigation is maintained here since very early times, a system of exchanges in which the African coast, Arabia, the Persian Gulf, India, Insul India, Indochina and beyond it China and even Korea and Japan continually gave and received their quotas. And in this system, India has a privilege, if not preponderant place, by the advantage of the situation and the great length of their coast. She is the center towards the many lines of this system converge. Doubtless, the documents are rare for the ancient period. But the race which carried the civilization, he terms the seafarer as a race. The race which carried civilization by the sea to Burma, to Siam, to Cambodia, Indochina, Java and Madagascar was the race of navigators. He has paid so much tribute to the race of navigators. So I salute the navigators and I wish them well for this particular day and start on this topic of mine, which is Periplus of the Erythraean Sea. Erythraean in Greek means red. Somebody jocularly said it may have come from Tamil word because there are always a lot of people who say everything came from Tamil, so Erythraean. It is actually titled as Periplus Maris Erythrae. Mari is sea, Periplus is a guide. Actually, Periplus in Greek means going round, and here it means guide or Red Sea, because that's all they knew about. When in my Kadal Vazhipadikam Tamil book, when I translated portions of it, I called it Sengadal Vazhikatti. The route in the Periplus is shown like this. By this map, you can see the route in the Periplus. Actually, everything started from Alexandria and up the Nile River to a place called Coptos. From Coptos, they went to a place called Myas Hormuz, or today it is called something else, but it was called then Musal Harbour. Then there is one Burning Bay Harbour, and then they coasted down the coast, down the coast there and around the coast of India. This was their original route, and Periplus traces it fully. This is called the Horn of Africa. This tip is called the Horn of Africa. Now, you can see here more clearly the map as it existed then and now also. And I am showing you two lines. One is the 10° north and the second is the equator. All Tamils knew only these two lines. In fact, all Tamil sailors till 7th or 8th century
did not cross the 10-degree north. They were within the 10-degree north and they were sailing always what is called parallel sailing. They never did any sailing crossing the any of the latitude. And here you see one important thing, that the southwest monsoons and northeast monsoons are blowing. This was noticed in the first century by a man called Whipplus. So this was termed monsoon because the word comes derived from Dorsian mosum. Mosum means climate, so it becomes monsoon here. But it was called Whipplus for many number of years. Now you can see here, it was so easy to sail straight from here to here. That is, Horn of Africa to West Coast. It was so easy here. But then they did not know these winds, and so they had to sail right down the coast like this and come out. And once the monsoon winds were known, then they started sailing along with it. And background of the Periplus itself, when it was written, how it was written. The first English text is the translation by William Shaw, the Periplus of the Erythraean Sea, travel and trade in the Indian Ocean by a merchant of the first century, published in 1912. Lionel Casson published a version with additional commentary, including alternate spelling and translation in 1989, and titled it Periplus Norris Erythrae. Most quarterly support JWT Hunting Court's translation in 1975. And Wilfred Shaw, this book is available only in Toronto University Library, and I am basing my talk on this book. This version is available in the Toronto University Library. It is derived from the 10th century Heidelberg manuscript, which was taken to Rome during the 30 Years' War. The text derives from a Byzantine 10th century manuscript in minuscule handings and small letters they are written, kept in the University Library of Heidelberg in Germany for a long time. Another copy of it dating from the 14th or 15th century in British edition. These were the original copies that are available. A copy edited by Sigmund Durand of Prague was published in a modern edition in 1533. It was full of errors, yet served for later edition. The time of the text itself, historical analysis published by Shaw in 1912, fixes the date as 68, the first century, 68th year of the first century. This was done in 1912, and Shaw fixing the date to a single year is considered remarkable even by modern historians. All subsequent researchers have agreed the date to be 68. Shaw provides a historical analysis to the text to original authorship as well. Here you can see this was India in first century. This was the way India was. That is, in the north, it was ruled by India's second kingdom, that is, and then here, and then the south was here, and right down south is Cholas, Cheras, and Pandya. Cheras are not shown here, Pandya. At the time of Periplus, this was a political seat. Inter-Scythian kingdom in the northwest, that is Sakas. Sakas is very easy to date because our Yuga is based on Sakas. Western Satraps in the central land, Champalanas in the mid-south, and Cholas and Pandyas and Cheras in the south. And this is confirmed by Sangam literature as well. In all, there are 66 paragraphs of material described in a port starting from the Egyptian port of Mussel Harbour. Mussel Harbour was then known as Maya's Harbour. It ends with Bengal area of the sea. You can see it's such a long coastal line that sailors travel, the merchant sailor actually. Paragraph 38 onwards, it's all about Indian coast, starting from identifying the river Indus as Sindhus. Indus is written there as Sindhu. Ports mentioned here, Periplus starts with Mussel Harbour, which is shown here as Maya's Harbour. Burning Day, although it is written as Burning, the pronunciation is Burning Day, also can be seen here. In this, you can
is a port called Coptos here in the Nile. People from Alexandria sailed up the river up to here. From here they camel back. The goods were brought either Maris Thomas or Bernigay. From them they traveled to India or vice versa. Strabo, this is a very important paragraph of Strabo. Strabo, as you know, is the father of geography. And he has written, merchants of Alexandria are sailing their fleets by way of Nile and Arabian Gulf as far as India. These regions have become far better known to us of today than to our predecessors. That is in 64. I mean, he is also in the first century. I learned that as many as, this is a very important point which is not disputed also. 120 vessels were sailing from Maris Thomas to India every year. 120 vessels. This is very important. Why it is important? Pliny the Elder, who also recorded about these things, who was also living in the first century, says, if the wind called Vipalas, southeast monsoon happens to be blowing, it is possible to arrive in 40 days at the nearest market in India, that is Muziris by day. Muziris is being a lot of discussion is being done about Muziris now. Recently the Hindu published saying that there is no confirmed, it is Pattanam. Pattanam now is Musiri Lake. Anyway, we will see as the thing that the name of the king of this place is Calibocus. Actually it is Cheraputra. Another port and a much more convenient one is that which lies in the territory of the people called, that is the port is called Naisindi, Varake, that is Kottayam and Vakkara. Vakkara is what it is called. Here King Pondian, you see this sentence of his, used to reign, dwelling at a considerable distance from the market in the interior at a city known as Madeira, that is Madurai. Important para in Pliny, this is what I have been telling. I do not know the archaeology department, Mr. Ravi is present here. Others, about 8 years back, I spoke in the archaeology department and I told that there is a saying in Tamil called Thaiperandal Vazhipirakkum. You know, everybody says girls who can't get married will get married or whatever it is. You know, our Tamilians are great in hair splitting as to when the year started, whether it was Chitrai or the same, but without knowing the historical backgrounds of what was happening. You see here. Why I said that Thaiperandal Vazhipirakkum myself. You can see from here, travelers set sail from India on their return to Europe at the beginning of the Egyptian month Thypia, which is about December, or at all events before the 6th day of the Egyptian month Meshir, the same as well as January. See how close it is to Thailand Marshal. This is what I explained that day, that somebody should do some research on this Thaiperandal Vazhipirakkum. This is the reason why that Thaiperandal Vazhipirakkum was given a call first of all. If they do this, they can go and return in the same year. That means if they follow this timing, they can return in the same year. That's what he says. Starting paragraph itself, number 1 paragraph talks about Musal, Harbour and Bernigay. Of the designated ports he calls. Designated ports are government controlled ports at that time itself. On the Erythraean Sea, that is Red Sea, and the market also around it, the first is the Egyptian port of Musal Harbour. Musal actually means cleft. Cleft. You can take it that it has also come from the Tamil word Muyal. Muyal is cleft. Therefore, it is possible that Musal Harbour is also named as that. I will tell you why. To those sailing down from the place on the right hand of the 1800 stadium, you can roughly say it is 180 miles, roughly, just a little less than that. It is Bernigay. The harbours of both are at the boundary of Egypt and are bays opening from the Erythraean Sea. This is very important because it forms a triangle. Coptos in Nile to Musal Harbour and Bernigay. And this is entire desert and all the goods were transported by camels. So the intermodal transport was not something newly invented, it was there already. A partial inscription now. In 1998 to 2003, the University of Southampton conducted excavation at the site of Khoisan al-Khatib. Khoisan al-Khatib today is the same Musal Harbour then. Prompted by the idea that the site
as thought by previous excavators from the University of Chicago, but important site of Myers Hall. You see, in this site, what was found in 2 years before the Common Era, 2 centuries before Common Era. Even this morning, I was talking to Sriral Mahadev to find out exactly the thing of it. This was the pot shed found at that place. And what was there? There is a Tamil Brahmi script. It is dated to 1st century BC, and the inscription says Panai Uri. Panai Uri means, they hang the pot in a Uri. That is Panai Uri. That is there found in vertical. So that shows that even before the Common Era, that the sailors from Tamil Nadu have been going that far. Fourth paragraph is important because below Ptolemais of the Huns. Ptolemais of the Huns is a place in Egypt. At a distance of about 3,000 stadiums, there is Adulis, another port. They use formerly to anchor at the very head of the bay by an island called Diodorus. This is another important island we should remember now. It was called Diodorus by Pericles, but it is written as Diodorus. But today the name is something else. That is Diodorus east of Horn of Africa. Sailors know what is Horn of Africa. At that Horn of Africa, from there few stadia away is the island called, in this it is called Diodorus, but actually the Diodorus island today is called Socotra. Now Socotra is a very important name because Huntingford has found out that Socotra derives from the Sanskrit Sukadara. Sukadara. Actually, it could be Sukadvi, Sukadara. Dara is way, Sukha is blissful. So, it is an island of bliss. That is as early as 1st century CE. In 2001, as late as 2001, a group of Belgian speleologists are the ones who are specialized in finding about the science and technology of caves. Speleologists are only specialized in caves. And one of the most astonishing set of caves are found in this Socotra Island. And as Professor Pontianan tells me, botanically also this island is very famous because it has got some plants which you cannot find anywhere, almost like human limbs it looks. That project was called Socotra Coast Project, which went up to the caves in Socotra Island only. And what is more important is, deep inside a huge cave, they came across a large number of inscriptions, drawings, and archaeological objects which are left by sailors who visited the island between the 1st century BC and the 8th century AD. And what were they? And the majority of this text is written in the Indian Brahmi and Kharoshthi script. Not Indian Brahmi means not Tamil Brahmi, but other Brahmi, whatever it is, the script, the specialists in the script will say that, but Kharoshthi script also used. That inscription was studied by Dr. Ingo Schwab, who is in Lausanne University, professor of Sanskrit in Switzerland. He said, we found in January 2006 an inscription in Kharoshthi, another Indian script which is used by the Northwest Ancient India now in modern Pakistan and Central Asia. The whole corpus of Indian inscription found in the cave called Hawk. With an impressive thickness of Socotra's cultural past. From the text written in several handwriting, we get a unique picture of art of writing. This is very important again. The art of writing practice not by specialists like in the case of many Indian religious inscriptions, but by ordinary people, sailors. That is the difference. And it is written with reed pen or charcoal or some sharp instrument, whatever. Description of this river mouth. Now we come to Sindhus river. I leave the other portions because we are not interested in that. The river Sindhu, what is called Lake Indus, the greatest of all the rivers that flow into the Erythraean Sea, mind you, is written in 1st century, bringing down an enormous volume of water, so that a long way out at sea, before reaching this country, the water of the ocean is fresh from it.
especially sailors like me who have sailed in steamships earlier, we know the importance of fresh water because for steamers, they require a lot of distilled water. We used to find it very difficult. Even when we sail to Calcutta, we anchor off the sandheads and wait for ebbing tide when fresh water from the Hooghly will flow like a shaft into the sea. Around it is salt water, but right in the center is a fresh water shaft, absolutely fresh. And we used to open our C-section walls and use general service pump and take in all the general service tank and use that water to distill in our evaporator so that we get easily better fresh water. We used to wait for ebbing tide and take our bath and all that because that's the only time we get fresh water in those old steam vessels, especially some of those delivery vessels which modern sailors may not have even seen. The river has 7 mouths, very shallow and marshy, so that they are not navigable except the one in the middle, which by the shore is the market of Barbaricum. Actually, Barbaricum really means a place which is not used by Greeks, that's all. Actually, it comes from barbarian, term barbarian, which is not serious. Barbaricum and beyond. Beyond the Gulf of Baraka is that of Barigaza and the coast of the country of Araika, which is the beginning of the kingdom of Nambanus and the fall area. Nambanus, I even consulted Dr. Krishnamurti the other day about Nambanus because Nambanus is really Nagapana. The coast is called Cyrus Tree. It is a fertile country. What do you think Cyrus Tree is? He has mentioned Cyrus Tree. It is Saurashtra coast. It is mentioned in 1st century. So you see, the metropolis of this country is Min-Nagara. Even Pliny also said, but Nagara is the city, Min-Nagara is the place from which much cotton cloth is brought down to Barigaza. Barigaza is today's Bharuch. Ptolemy also mentions Min-Nagara, which according to him was along the Narmada, above Barigaza and below Ujjain. Mind you, history can be very neatly studied from this next para what you see here. Nambanus. The western satraps, western Kshatriya was 35 to 405 ruled. The Satar rulers of the western and central part of Saurashtra and Malwa, especially modern Gujarat. When you go there, you can see all those places. Nambanus is actually, Nagapana is mentioned here as Nambanus as ruler of the area around Barigaza, which is Bharuch. This is Nagapana. This coin is available in British. He minted money. In 1st century itself, he minted his own coin. This is the coin of Nagapana issued then and now available in British BC. Nagapana must have captured Ujjain in the 6th regnal year. This is very clear from Periplus also because he says he was ruling at the time and 6th regnal year actually matches with this historical event. Periplus says that Nagapana was ruling there, so it just matches very clearly. So historically it is correct. And in 42nd paragraph we come to, beyond this there is another gulf exposed to the sea waves running towards the north. At the mouth of this is an island called so and so on. It is innermost part is the great river called Maize, present Modi river. What he is talking about is Gulf of Combat. Gulf of Combat of today is what he is mentioning. Those sailing to Barigaza pass across this gulf which is 100 stadia in width. Behind there left as an island. Actually, when you go there, it looks like an island, though it is not an island. And this river is called Nammadus, which is Narmada. So, Madi river, below is Narmada. Now, the whole country of India has very many rivers and very great ebb and flow of the tides, increasing at the new moon and at the full moon for 3 days and falling during the intervening days of the moon. But about Barigaza, it is much greater, so that the bottom is suddenly seen and how fast the dry land can be seen. This is true even today in Gujarat. It is one of the tidal variations highest in the world. I think it is the second area in the world, the highest tidal variation. And I have seen also barges carrying coal or cement used to sit on the floor during low tide and wait for the high tide and float again and start moving. Inland from this place, in the east, is the city called Uzi, that is Ujjain. Formerly a royal capital from this place. From this place are brought down things that are
needed for the welfare of the country were Varikaza and many things for the trade. Again, except Indian muslin clothes and gemstones. They were all buying from here. Hossein is today's Egypt. Varikaza is today's Bharuch. Though this same region and from the upper country is brought there, Spikenard, you please remember Spikenard is a very important thing, that material that they exported from India. Very costly. Actually, Professor Swaminathan tells me is vetiver. I mean, actually it is a root which is used to bring about an aroma in the wine and also as a medicinal requirement for Greeks. Castor Pylades, he says, he uses the word Castor Pylade. Castor Pylade, he says it comes from there, it is true. All that spikenard came from Himalayas. Castor Pylade is Kashyapura, because Kashmir was founded by the Rishi Kashyapa. That is why it is called Kashmir. Like I used to say, Cambodia was founded by, you have been recently there, found India, so it is called Kochia. Kashmir Pylade is Kashyapura or Kashmir. And the other thing is Hindu Kush and Kapalite is all the three are mentioned there, from where all this material is coming. There are imported into this market town, Varikaza, wine, Italian preferred. This is another important para I want you to see. Also copper, tin and lead, coral and topaz, real antimony, gold and silver coin, on which there is a profit when they exchange for the money of the things. So they know there is a profit when they exchange for that. That is why we have huge number of Roman coins in the Roman trade. And for the kings, this para I want you to see. I think my friend Mr. Kandasamy will agree with me when I tell from the Purana what it says. And for the king, these are brought into these places very costly vessels of silver, singing voice, beautiful maidens for the hair and wear. This is not just a story. You see here, Puranamuru. In Puranamuru we have this. Yavanar Nankaram Tanda Tankaman Teru Unsai Punaigaratu Endi Nadu Untudi Mahalan Malupa Marisiratu. That's what our kings were doing. All the kings were doing just this. We were waiting for this girl from outside to come, and they did. Yavanar Nankapupi Mampure jars. Mampure jars are the jars that used to bring all commodities like a container. Today, an Mampure jar of normal size would carry about 7.5 gallons of whatever it is. And today, our history is retold by Mampure jar. What sheds other than the contents? Contents are all gone. Users have gone. Importers, exporters all gone. Whether Mampure jars, pieces are still remaining. Saved to tell us the story, to trace that. Yavanar Nalla Kupi, Mampure jar, Kunduvarapata Nalla Manamuடைய மதுவை பொன்கலத்தில் எடுத்து ஒளிய வழியில் அணிந்த மகளிர் அழித்த மகளிரும் இருந்து இதே புலவரசே அர்ஜுனது புலவரசே that we could give one for a change space that is what weight was brought in Mampure jars. And 50th paragraph, beyond Varikaza, the adjoining coast extends in a straight line from north to south, and so this region is called Dakshina States. For Dakshinos in the language of natives means south, told in 1st century. The Indian country, back from the coast towards east, comprises many desert regions and great mountains, and all kinds of wild animals also live there. Among the market towns of Dakshina States, that is in South India, there are two of special importance. Adayana, which is Pratishtana, earlier, distant about 20 days journey south from Varikaza, beyond which about 10 days journey east, there is another very great city called Kagara, which is today's state. There are brought down Varikaza from these places by wagons and through great tracks without roads. And the whole course of this, or to the end of the Dominica is Tamilagam.
Malayalam is written as Dominica or America. And the whole course to the end of Dominica is 7,000 stadia. 53rd paragraph says, beyond Galena. Galena is Kalyan. Kalyana, there are other market towns of this region, Sevilla, Margona, Balipatame, Melizagara, various names he is using. I will tell you what all they mean. Then there are the islands called Caesarea, and then Aegiri. Aegiri is today's Goa. Goa was also called as Aegiri in the beginning, and then Goa Papatura Patana. There is one name also, Gopata Patana. Opposite place called Janos, that is the places that are pirates. This is what I mentioned in one of my book reviews, and they said pirates are, you know, the latest business. No, it was there in the first century also. And after this is White Island, even today White Island is there. Then come Naura and Dinglis. The first markets are Dominica, and then Muziris and Nelsinda, which are now leading in importance. This is very important for the real culture. Identification of places. Supara is Chopra of Bombay. Kalyana is Kalyan. Sevilla is Chaul. Mandagora is Bangalore. Palipatame is Dabur. Nilligara is Rajapur. Byzantium is Vijaypur, today Vijaypur. Dogaram is Yoga. Other thing is Malvan. And then there is Vangala Rocks. Aegiri is today's Goa. The other one is the oyster, Pava course, we can say. And Solar Propose, as I told you earlier. And Musiri is Kranganur, but of course now everybody says Patnam is Musiri. A lot of in Hindu it is written as Patnam, now the matter is settled, it is Patnam. I don't know, even day for yesterday I sent a mail to Sai Mutami, all that he said was Patnam will be the best candidate for Musiri. He is not confirming fully. Now there is Kananur. And Indis is today's Ponnani, and Indis is the kingdom of Cherabhadra, that is Chera. It is a village in plain sight by the Missouri of the same kingdom, abounds in ships and carries cargoes from Arabia and by the Greeks. It is located on a river, distant from Indis by a river and sea 500 stadia. And up the river from the shore, 20 stadia. Nelsinga is distant from Missouri by river and sea of 500 stadia, and is of another kingdom, the Pontian. See how he is differentiated the kingdom, Chera kingdom and Pontian kingdom, what belongs to who. And Indis was with Chera. Indis of Periplus is Sangatil Native characterized only Guruparapayiru. Kodai Marvin Kodayami. Kodai Kunando Kodayami. Ma Kadi Kalanda Naidalam. Kalnarum Ne Kamaram Tulgi. Aldi Yempure, Avan Yam Yerekam. This is in Puranamuru, Sangam literature. So Tundi was, today we have a Tundi in the eastern side, but that Tundi was still carried away. What do you query? What about Seraman, with Coco Deva? Ahanamurilu Musiri, that is Wari in Nenge, Seraver. Tandiyam Periyar to Endure, and the Periyar to East Periyar. The river Periyar is Periyar. Tundiyam Periyar to Endure, and the Yamana from the Vinayam Nangam. Ponnodu vandu Kariyutte. Ponnodu vandu they bring gold. And what do they take in that? Curry. Curry is pepper. They come with gold and take back pepper. Ponnodu vandu Kariyutte, Palamindadu Musiri, Arthu Yedakari. They got to tell in our Annamu Patu. Gold, Sera Arasaradu, Tundiyagiya Periyar to Vetti and Grace, that I am not going to they Marchimate Pata, Nalla Marakalam. Marchimate Pata, Nalla Marakalam, because these Marakalams of the Yamanas were far superior to Tamil Marakalam. I will tell you about Tamil Marakalam later. Now, this is the place I want to talk about in depth about the Vienna Papyrus document. The Papyrus document is a document of the first century, a copy of which I have with me. Anybody wants to see that, half of it is in Greek, so it cannot
You may not be able to read it, but what does it say? First of all, this document is a contract. A contract has a retro side and a retro side, that is right hand side and left hand side. It details off as to what is the goods and what are the conditions, what is the cost, etc. This is a very important document which is available in Vienna Paperless Museum. Vienna has got a museum for paperless documents only. This is one of the oldest documents available. A document discovered in Egypt in 1980, published in 1985, known as the Muziris Papyrus, is now preserved in Vienna Museum. This paperless document mentions a loan agreement made by an Egyptian merchant and merchant in Muziris for certain contract for commodities to be sent against certain money. This is all the export document. Now, the question arises to who exported and who bought it. Now, you see this document clearly mentions what all things was it. It is almost like a lagging bill from a contract. It also estimates the values of goods. This paperless document estimates the values of goods on that day. All the money is given there. The Egyptian merchant gave this agreement to the Roman government. See, this is how the paperless documents survived. Otherwise, it would have gone wrong back. Because this was a guarantee given to the Roman government by the Muziris merchant to obtain a loan. He obtained a loan. And the document was with the government. Since it was with the government, it has survived all these years. What are the findings in the document? Dr. Stephen E. Seidberger has done a lot of work on this. I have been in direct communication with him for some time now. And Dr. Brother Benrich, these are the people who have been working on it. How and what happened exactly? The gist of this document is what? If you see, according to the historian too, the Egyptian himself who translated it, the contract, first page is missing, so we do not know the names, but he names the merchant receiving as ego and the merchant sending it as two. Ego and two was drawn up in Alexandria in two separate documents. One that spelled out the maritime loan, another that spelled out the security involved. Because security was important because from Minos Farmers or Berenike, the goods had to go by camel. So each camelier is to be paid out. Camelier was the man who was transporting the goods on the camel. And what was the security? What was the guarantee? All these things is there. It's a concrete evidence. It furnishes the huge amounts of money that the trade with India required. They required a lot of money. They did not have the money. They went to the government, took the loan and gave and invested here. So FTA is not invented by UPA when it was there in first century itself. So we should not think that we are doing something new. Globalism, globalization, international marketing, market economy, all was there in first century itself. This is a very clear evidence of it. And see, this parcel, I am not reading the whole thing because it will be a little tough. An average vessel of that time carried 380 tons. That was the carrying capacity of the vessel, which was equivalent to about 11,000 talents. They used the word talent, for measurement. But this ship was carrying only 1155 talents. And the name of the ship is also mentioned, Herma Colon. This Herma Colon was carrying it. And what was the cost of this material that was going? 525,775 drachmas. A Roman merchant of just ordinary size and capacity of 340 tons, it was capable of carrying over 11,000 talents, but they were carrying only 1/10 of it. Why? Because a lot of risk was involved, because of money involved. And what was the money? What did the money could do? That kind of money, what it could do at that time in Alexandria? That is most important. It was being pumped into India. The huge forex reserve India was having. What was the money? What could it do in Egypt? He says, this money, one could buy 2,500 acres of finest farmland in Egypt, and there were 150 such ships every year. That is the trade done with India.
2,500 acres of finest farmland could be purchased with one shipload of that, and we were transporting 150 shiploads. And all that money that came in here, what did our people do? They extended away, and all that whatever I told you. The historian Pliny lamented actually, he lamented, everybody knows about it. The subject is, see, it is very important. Now we are talking about foreign reserve. Pliny says it about Rome. The subject is one well worthy of our notice, seeing that in no year does India drain our empire of less than 550 million such sesterces, many million dollars, giving back their own weights in exchange, which are sold among us at fully 100 times the cost price. That is what they were making. And 50% of the profit was to the skipper of the ship. That is why the skipper was willing to take any kind of risk to go from place to place. That was the condition we see in this paper document. So as I said, we talk about globalism and all that, that's what Pandit said. The commercial aspects, Sidebotham would throw some light on the trade aspect. Ptolemaic documents suggest of the expenses of shipping 50% of the profit, and this can show why such assorted trips were undertaken by the skippers. Vienna Package document context says the cargo cost was 6.93 million drachmas, as I told you just now. And what was the cargo? This is very important. What was the cargo they were taking? Gangetic nard, which is spikenard, used for flavoring wine, anointing the dead for perfumes, anointing the dead for perfumes, cooking, etc. That's all. This is vetiver. They were paying for vetiver so much money. Ivory and fabric on board a ship, and not call it from Muziris. This went from Muziris. Contract drawn at Muziris. Now, El Casson, who is supposed to be, who is considered as the father of marine history, he lived to a good 93 years, and then he has written so many things, so many books on that. Though the contract originally they deciphered and it said it was signed in Alexandria, he says since the word Sparta Muziris appears in the document, this suggests that the original contracts were drawn up at Muziris. Either Ego or Tu or both may well have been members of the foreign colony resident. This is another important thing. The contract was not signed with an Indian merchant in India. It was signed with a Greek merchant in India. The buyer was a Greek, the seller was a Greek. The Greek was stationed here. As you all know, people are regularly saying about Archimedes, which was a great Roman settlement was there earlier. Roman settlements were there. Earlier all the settlements were there. It is not our people who were doing all the marketing, it is their people that were doing the marketing. They were collecting and selling. Am I right? 55th paragraph, there is another place at the mouth of this river, the village of Bulgaria, which ships dropped down on their outward voyage from Nelsinda and anchored in the roadstead to take on their cargoes. The kings of both these modern towns live in the interior. Now identification of Kerala archaeologists, now we have found evidence points possibility that the ancient trade port of Nelsinda was located in what is today called Alampur, whatever it is, Chennai. Very plus state that Nelsinda is 500 stadia, about 92 kilometers from Muziris. Kodungalu. Muziris, we take Bangalore or Kodungalu by sea and by river, and it's 120 stadia, about 22 kilometers from Bakare. That is what along also the same river. Pliny, the elder in his book, Natural History, is called Potentacity, and says, he also talks about it. The Alexandrian geographer in his book, Geographica, calls this port Melkinda. They have got different names for Nelsinda. Neendekara, or other names that are now available for this, they also say it could be the same. The whole voyage above is described from Ghana to Yudoman, Arabia. Yudoman, Arabia is today's Aden. Yudoman, Arabia. They used to make in small vessels, sailing close around the shores of the Gulf, and Gippolis was the pilot by observing the location of the ports or conditions of the sea, first discovered
totally goes straight across the ocean. As I told you in my first slide, the southwest Indian is called Pipalas from the name of him who first discovered passage across. Kudumya is the Arabian good, or it means a good or benevolent spirit, usually identified with the port of Aden, was a transshipment point. The new development in trade during this century avoided the middleman as a demand and made courageous. See, this was very important point. The middleman was stationed in Aden in those days. Because the ships had to go up and touch Aden and then go down to India, they had to have a middleman there who conduct the business between these two countries. After the Pipalas was found out from the Horn of Africa, they could sail straight to Muziris. Therefore, Europeans did not come in that way, and therefore they avoided totally middlemen. 57th paragraph. From that time to the present ships that some direct from Ghana and other things Cape of Spice and those bound for Africa, they consist of the wind, and those bound to Barigasa and Scythia came along the shore and come. Only some ships, they have to go to some other port, they go by the shore, otherwise they go by the favorable wind. Beyond Bakare, there is another place called Bomari, at which are the Cape of Bomari and a harbor. Here comes those men. See this important thing written in 1st century, middle of the 1st century. Here come those men who wish to consecrate themselves for the rest of their lives and bathe and dwell in celibacy, that is Indian, and women also do the same. For it is told that a goddess once dwelt here and bathed. So this I was trying to find out what does it mean, because in the entire 66 paragraph of Pericles, there is not a single mention of a church, a synagogue or anything. But here he mentions about David. This is the only place he mentions that. And I started looking for it, and I found Ilakkiya Chandri. See this. Pathvanisari Kapu Kadai Kaditu Kondon Pidaitha Dandam Anji Tendise Kumari Audia Old. Manimegal says, who is this Pathvanisari Kapu Kadai Kaditu Kondon Pidaitha Dandam Anji? A Brahmin lady living in Benares in Kashi had done a mistake. She blamed her brother-in-law Kondunan for something for which she had to be punished. And when she asked the husband, what should I do? He says, you go to Kanyakumari and pray. That is the only way you can solve your sin. So she comes all the way. And when she left Benares, she was already carried. When she came right down to near Kanyakumari, she was delivered of a boy. She left the boy and ran because she wanted to clear her sin off, to take Mohammed to take boy. And this little child boy was seen by a cow, and the cow will clean the boy and then gave milk. And that is how that boy was called Prabhupada, the son of a cow, who is the protagonist of Manimegal, who gives the Amritsari to Manimegal, who after which it is said, from that on they all come. You can see from a small passing remark made by a merchant sailor, we can find out our own history much better than most of the stuff that is on as history in India today. Unfortunately, I'm sorry to say that. World. Kasit Tirupadiyin Kannulla or Andananum Maregale Odipponumaagiya, that Andanan where is Apanchikan. Apanchikan என்பது மனைவியாகிய சாலி என்பவள் பார்ப்பன் சாலி ஒருவனுக்கு பிழை புரிந்தமையால் உண்டாம் தண்டத்திற்கு பயந்து தென் திசையில் உள்ள குமரிக்கள் நீராடி முடித்து வருகின்றாள். This is what is. This is a story, just imagine. Pericles was written in 1st century. Manimegal by all means written in 3rd century. I mean, maybe it is like that, but 3rd century we can take it as 3rd century. Not before the day when though people say it could be 1st century also. But I think it is about 3rd century. Historians must say that. 2 centuries before Manimegal was written, this story was available. The story was there. It was not invented. That story was heard by a merchant sailor of a country who does not know anything about all these social conditions of women, dandam, all those things. But he has recorded correctly.
That is why we say Periplus to be a document which is worthy of quoting. I don't know why not many historians are going after Periplus in a serious manner. 59th paragraph, from Pomeri towards the south, the region extends to Kolchi. Kolchi is Konkai, where the pearl fisheries are, and it belongs to the Pandyan kingdom. Beyond Kolchi, there follows another district called the Coast Country. The Coast Country became Cholamandalam, Cholamandalam became Cholamandalam, now it is Cholamandalam, which is on a bay, and there is a region in England called Argaru. This is a very important point, Argaru. What is Argaru? At this place and nowhere else are all the birds gathered from the coast or thereabouts, and from there are exported muslins, those called Argaru. Where is this Argaru? You will be surprised to know Argaru is Urayu, which is much inside, right inside. But one could sail through the Kaveri, reach Urayu. Urayu is also known as Kodiyu. When I translated Sengadal at that time I said, Kochi Kappal, Kadakrai Nadu, Chola Nadu, and the mountain Virupuri, and the Aragaru, Urayu, this is Urayu, Kodiyu. This is, I don't know if you have seen it when you went for your searching. This film is available in Varneshwara Temple in Urayu. What is the Silpam tells us? It says that a sable fighting with a yawning big sword. After seeing this only, the Chola makes it his capital. After seeing that a cock would win over his elephant, he says, this is the place of heroism, so I should make this my capital. That is how Urayu becomes capital in the early Cholas, Kalika Cholas, those days. How do we know about this? Varanam is both sable and yawning in Tamil. Both it means sable. In Sirapadigaram we have this Urayu. Sāpa vidai செய்து தவப்பெரும் சிறப்பின் காவுந்தியையும் தேவியையும் கணவனும் புரஞ்செறி வாரணம் முன்சனம் பூக்கிய புரஞ்செறி வாரணம் புத்தகம் எழுதியன். புரஞ்செறி வாரணம் புறத்தை போன்ற செவிகளுடைய யானை முன் சமம் சமத்தில் கோரில் பூர்த்திய என்ற புரஞ்செறி வாரணம் புறத்திலே சிறகுகளுடைய சேவல். So that varnam is like varnamayam in what we say about yani. This varnam is available in Tamil literature only in two places in Paripada. Paripada there are 20 schedules on Perumal and 20 schedules on Murugan. On Murugan schedules there are two places this varnam is mentioned as same. So you can see Uranjali varnam, Hinsamam Purkiya, Uranjali varnam, Uttanai Purkiya, Sirapadigaram Urayu says. And this is coming in Kuvan pattern. Sangam, in Sangam time where Urayu was known as Vegas, by Vegas names, Stormy called it so-so, Periplus notice Argaru. In Sangam it is known as Urandai or Kodiyu or Kodimanagar or Varanam. The Chalukyan, you see here comes that kind of similarity in the name. Chalukyan kingdom called it Uragarapura. So from that Aragaru is called. So that Uragarapura is only available in Chalukyan. This you can see from here how much inside the Urayu is. But the ships are coming down the river and taking the commodities there. All products were taken there for selling and nowhere else it was sold. That was the biggest emporium for birds. Among the market towns of these countries and the harbors which the ships put in from Dominica and from the north, the most important town in order is Delhi, Damara, that is, Puduta, then Sopatman, in which there are ships of the countries. A lot of people argue saying Mahabalipuram was a great harbor town. I can tell you, Mahabalipuram was never a harbor. It was never a harbor. Puduta, which is Arikandel, was a big harbor. Near Mahabalipuram, the nearest harbor is Satras, that is Chadandavat. What is known as Neelpayattu in Sangam literature. Neelpayattu. It is noted as Neelpayattu in Sangam literature. And long vessels made of single large bone together called Sangara. This is another important point I want you to know. Sangara, but those which make the voyage in Shai and the Ganges are called
Hollandia was the only Tamil vessel. There were no other Tamil vessels. Tamilians or Tamil sailors did not know the use of the rudder till 8th century. There was no rudder in Tamil ship. They were using a ship called Hollandia. Merchant people from Merchant Navy and Indian Navy will know that the ship's forward portion is called the prow and the rear portion is called the stern. Hollandia had both sides. And they had a huge outrigger on one side. The outrigger will always be used on the other side. The moment weather changes, they will turn the ship around so that the prow becomes, the rear prow will become some power prow. But turning this, they use the steering wheel. Since, as I told you in the beginning, they did only parallel sailing, no room-line sailing at all. They never crossed a single latitude. They sailed from Akarepatti in Ceylon straight up to the Archipelago by going at about 7 degrees. That's all they did. And therefore they did not need a rudder at all. What they used was a dagger. I don't know if it's in the couple that is called a dagger boat. This dagger boat was used in the center, draw, so that the ship will sail in one line, without changing direction. This is Hollandia. Kodukar is now recommended located at the governmental coast in the most important site, and actually this site has been first Mortimer Wheeler did the work, and Mortimer Wheeler said something. But all that was completely demolished by Vimala Beckley when she did her research from Pennsylvania University, when she came here, and Sai Gautam was there, and Dr. Krishnamurthy tells me that he visited them at Arikimate. You visited them at Arikimate when they were doing the research. So Vimala Beckley demolished Mortimer Wheeler's theory of Romans having their certain thing, but said it was a purely an Indian port which was existing even before the Romans came. And Dr. Vimala Beckley, who is no more now, she has established this, and Steve Saikotan, who was with her, later with a lot of other researchers in Bernicay, now he is continuing in Bernicay, he says that it is so, and this is always in the book. Samara is Puha, Puha is Kaveri Puha. You see, this is an important point. Today also, ships, when they arrive at ports, in many ports, they lighten the vessel, they reduce the weight, they reduce the speed. If there was a sailing vessel, they drop the sail down and then only enter the port. But in Puha, the ships could sail right into the harbour with the sails fully drawn. Yanganam Padular Kumbu, Kumbu means mast. Meepai Kalayadu, Visay Padatondar. Meepai Kalayadu, without lowering the sail. Visay Padatondar, not lightening the vessel, not removing some cargo so that they can enter the harbour. Puha Kum the Perikara Taha, Perikara, Idaikulam Perikarichu in Kadalpada, Nadi, he is talking about the king. Urayu Kulane is singing Purana. That is, Kumpudane. Mayor Kurikapata, Payare Amatrambu, Akpadi, Patinakwale is one of the purple particles. As you know, Sangam literature has got 18 major works and 18 minor works. 18 major works are purple particles in literature. In Patinakwale is one of the purple particles, which says, Needing the living Mari Puravi, living Mari Puravi. There were no horses in India. All horses were purchased from Arabia. And those Arabs used to cheat Indians by sending the horses, and they never told them how to put ladam for the horse. So that the horses will say naturally they very fast, so that they can sell more horses. Because that is recorded by Calvin. Calling was the current calling means which came by land. Needing was the which came by ship. Calling was the current pepper huge bag. Whatever you put under money from north, gems and gold. Kudamari you put under album money from men or again on the cosmic gold. Kerkadal to Kudakadal to see all the directions are shown.
Gangai Vali copied by Gangai was fully known by Tamil sailors because they were sailing in small boats, touching the coast. Not, I am not talking about open sea, I am talking about coasting, going right up to Ganges, up to Pataliputra, in the Ganges, they were carrying their cargo. It was possible. Gangai Vali copied by ஈழத்து உணவும் பாடகத்து அமுதம் அரியவும் பெரியவும் பெரிய நீக்கி வளர்கலைமை தங்கிய கணங்களை மருது மருது என்றால் வீடு ஒரு ஸ்ட்ரீட் is full of this material. In other words, they had stacking areas. In stacking areas they had different compounds for different areas. And also the Patnampali says Pulipuritu Purpoti. That means after sealing, after giving a seal of tiger, then only the cargo can go. That means there are customs in place correctly. And Gangai was also known as Sangam literature. Palpugal நிறைந்த வெல்போர் நந்த தீர்ந்து பாடலின் குடியில் கங்கை நீர்முதல் காத்த நெறியன் குன்றோ. This is a very important point in history of Nandas. Nandas, as you know, lived before sea. Last Nanda was Dhanananda. Dhanananda quoted with, I don't know if you all read the story of Chanakya, you have read it. They quoted this Dhanananda by giving collecting lot of taxes and other things. He quoted, collected them all together and bundled them and buried in the banks of Ganges for his future use. Chanakya saw that, he was not happy. He pulled those bags out, tied them behind the horses, and ran the horses through the streets of Pataliputra. When the treasure, when the bag broke and all the money went everywhere, somebody asked him, why do you do it? He said, this money belongs to the people, not to the king. So hoarding was there, banks were there. Hoarding is there, only the banks are different today. This is in Naganamuru, Patiyur, Mamulura. So Gangai was known then also. That is why Chanakya takes a vow, I will come back only after finishing you and I will set my own empire. That is how it brings Maurya dynasty. Gangai neer mudal kadantha nidiyam po, Gangai neer adiyil marithu veitha nidiyai pola. That's what he did. And then see in 61st paragraph we come across a word called Palasai Mundu. Palasai Mundu is the name of Sri Lanka. Palasai means Palaya, old. Sri Lanka was always thought to be a bigger country than India. In fact, in one of the struggles, Geographica, earlier Geographica, the Sri Lankan island is shown much bigger than India and all put together also. They all thought it is a huge place. And when later, when the descendants found it, by luck, they named it as Serendipity. Serendipity became serendipity in English language. What is formed by that? That means if you use your glasses and look for it, you find a pen which you lost the day before. So that is serendipitous finding. Serendipitous finding. Like that they found this place and therefore they called it Serendipity. And that is how the word serendipity also came. This Palasai is called by Pericles as Dr. Bain. Dr. Bain was a name which is known as Sri Lanka for a very long time. It produces pearls, transparent stones, muslins and tortoise shell. Tortoise shell was another item which was sold. Kochi is Kotai, Amra is Kaviripattinam, Sopatna is Sopattinam now Marakkam, that is now Marakkam. Hunting could identify Koke as Ariyankul. Ariyankul was about 2 miles from Kochi. So that was a harbor. People say Kadal Mudani Hardware Party, Kadal Mudani Hardware Party, but it doesn't mean it was a harbor. You can't jump to a conclusion. 62nd paragraph says about these places in the region Masaila, which is Masulipur, 1st century Masulipur, no harm. Before the Indian country, a great quality of muslin is made. Even when English came here, it was Andhra weavers who came from Andhra who settled here as a written that. That is how we got Chitta, we got washermen, and all those people were the people who were
middlemen. So we used to be told that small living rooms, the hand rooms were put here, and that was called Chinna Taripete, which became later Siddha Taripete. That's what they say. I do not know how far it is true, but that I heard. But here you see a word which he uses, Chirahadi. There you find Chirahadis, he says. Chirahadis are Natakas. In Tamil also he says, Naturiya Radhana, like Radhana is the word, Chirahadi. That is the tribe. 63rd paragraph. After these, the boats turned toward east again and sailed with the ocean to the right, and the shore remaining beyond the Ganges comes into view. He said that the boat called Ganges, he must have mentioned Tamil. Though this place are brought through this place are called Malabandram and Gangetic Spine. These two were very costly material. Malabandram and Gangetic Spine and forest. And Muslims are the finest stars which are called Gangetic Muslims. What is this? Malabandram. It is, I don't know, botanical name is given there, and we are taking it from here. And now our housewife is there looking, this is Malabandram. This was shiploads of it was going. Mala is the word from Malabar, and Bandram is leaf. Spider-Man is could be where I do not know, could be used for medicine. 66 is the last paragraph. The region beyond these places are called are either difficult to observe because of their excessive winters and great cold, or else cannot be swallowed because of some divine influence of God. This is the only place he takes the name because he could go anywhere. So, this then, gentlemen and ladies, is the Pericles of the Eritreans. I am pleased to give any doubts if you have any, but before that I would like to thank some people for exposing me to so much of this thing. First of all, Dr. Rajagopal, he was my almost my guru. He did very much for me. And then of course Dr. Krishnamurthy, from whom I have learned quite a lot. His books on Sangami coins, Alava coins, and various coins. As a numismatist, I think there is nobody equal to him in this part of the world. And I salute him for that. And I have many other people who have helped me in my work. Thank them all and thank you all. அதற்கு
இன்னும் அதிக விளக்கம். அது இல்லாமல் அந்த கப்பல்களை பற்றி அவர் கூறிய விளக்கம் சரியாக புரியவில்லை. அதையும் திரும்ப அது நேரம் தமிழ் வார்த்தையே தெரியவே அவர் கேட்ட ஒரு கேள்வி சேரனுடைய ராஜ்யத்தில் கப்பற்படை இருந்ததா அவர் சொல்கிறார். அதெல்லாம் ரொம்ப நாளைக்கு பின்னால், அதாவது ஆஃப்டர் மேபி 13-14th century, I think Dr. Prema Kasturi will agree with me. Harsha Charitra, which is one of the earliest chapter written by Manvata, he says the first people to have a naval force were Andhras. And that is why they were called Trisamudradhipatis. Trisamudradhipatis is a title given to Andhra kings. They were the only one, and this is available in written by Manvata in Harsha Charitra, which is one of the earliest written records. As far as Cheranadu is concerned, I have not seen anywhere about any navy. The first navy is mentioned in here is Mujalis type, which is when 1498 when Vasco da Gama came here. So maybe even if you take it 1 century before also, it could have been before 13th century. So there was no such navy. But who had the navy for Marathas? Who had even earlier than the Maratha navy, Anglo was running a navy. But that was all in this time, that is after 12th century, not before. And as far as Tamil kings are concerned, the colonization was started only by Cholas, and that was in 11th century, not before that. So it is only the imperial Cholas who starting from Rajaraja Chola and then Rajendra Chola, whatever it was, but that was much later. I am talking about first century, which is about 1000 years before all these things happened. Therefore there was no such. And the second person he asked was, what did they not have in our ship? In Tamil ship, they did not have a chupan. Chupan means rudder. They did not have a rudder. There was no necessity for rudder, because my marine friends will tell you that rudder is required for turning the ship. We never turned it. Open sea sailing was straight in 7 degrees parallel. Actually, they used 2 stars. One is Arudra. Arudra is the word star, and the second star is today's star. Today's Mrigashira. There is Margashira. It is called Margashira. Marga, which is showing the way. Which shows the way is Margashira, which is called Mrigashira. Other one is Arudra. If you recall, Tamilians set sail from Nagapattinam area on the day of Tiruvadare, and they went straight down south. That's why I said Tiger on that day. Arudra darshanam occurs, they go by Arudra, and when they leave the ship at Nagapattinam by the Vadakkan current, what is known as Vadakkan currents in Tamil, that is northern current, it will take them straight to Akkarapatti in Ceylon, which is in the east coast of Ceylon. They touch there, the name of the place is Akkarapatti because it is the place to go Akkarai. And there they turned the ship and set the sail and sailed in one straight line in 7 degrees north. They neither go this side or that side. What is known as crossing the latitude there. So the necessity of rudder was not. Thank you. நிலநடுக்கோடுல அலைகள் அதிகம் இருக்காது, அதனால அதுல டிராவல் பண்றது ரொம்ப பாதுகாப்பானது என்பதை தமிழர்கள் அறிந்திருந்தாங்க அப்படின்னு சொல்லி ஒரு செய்தி படிச்சேன். அது நீங்க சொல்றதோட ஒத்து போற மாதிரி இருக்கு. அலைகள் அதிகமாக இருக்கலாம், குறைவாக இருக்கலாம். அதனால அது அலைகள் இல்லாமல் கடலாம் கிடையாது. அலைகளை பயந்து கொண்டு செய்யறது போகாமல் இருக்க மாட்டாங்க. இப்போ மீனவர்களிடம் பெரிய அலைகள் இதுவும் போடுறதோ தட் இஸ் நாட் நெசசரி. அலைகளுக்கு அதுக்கு சம்பந்தம் இருக்கு. Their purpose was to go east, and east they went. And direct atmosphere வரைக்கும் ஒரே லைன் போய் டச் பண்ணப்போ பை கோஸ் they will go anyway. Right down below even equator. But that is after. That is why they never saw pole stars. No Tamils mention about Dhruva Nakshatra. Dhruva Nakshatra whereas all western sailing is based on pole stars. Dhruva Nakshatra is based on நம்மளுடைய மச்சை யந்திரம் என்பதுதான் காம்பஸ். அது எப்படின்னா ஒரு ஃபிஷ் கேப்ல ஒரு ஸ்டீல் பிளேட்டை வச்சு அதை மேக்னடைஸ் பண்ணி வச்சுட்டு அதை ஒரு பவுல் ஆஃப் கேஸ்டர் ஆயில்ல ஃப்ளோட் பண்ணிடுவாங்க. அண்ட் த ஹெட் வில் ஷோ டுவர்ட்ஸ் சவுத், நாட் த டெயில், ஹெட், பிகாஸ் சவுத் வாஸ் அவர் ஹெட்.
Whereas for Westerners, north was the case. அது மச்சை எண்ணெய். இது castor oil. அதாவது ஆமணக்கு எண்ணெயில ஒரு பவுல் வச்சுட்டு அந்த பவுல் இன்னொரு பெரிய ஆமணக்கு எண்ணெய் உள்ள பவுல்ல போட்டுருவாங்க. So even if there is alai, this one will be in its own place. And மச்சை எண்ணெய் will always be showing that. And then they had a thing called tappalagai. Tappalagaiனா மிதப்பு பலகை. That is, they tie a rope to a பலகை and throw it into the sea. அது பின்னால வந்துட்டே இருக்கும். அது வரப்போ இப்படி போச்சுன்னா then they know where is the current changing. Then they know where is the direction of current. Accordingly they will change. அது change பண்றதுன்னா steering oar. Ordinary oar, steering oar வச்சு திருப்போம். நீங்க பார்ப்பது வந்து பார்ப்போம் steering oar. That was the way they did. Anything else? Yes, Dr. Nicholas said to a man also by house once I got to one foreigner was doing the research on Pallava Supreme. First of all, I don't believe anybody is named from Mahabalipuram. That is my belief. If anybody has got anything, I will not argue on that because that is my belief. Because Mahabalipuram is a rocky area. Nobody will build a market in a rocky area. It should be in Satras, which is just little more south of it. Or go further. You have Karaikal, you have beyond it, you have all these other places. Right down so far and what is now asked is Pallava coins there. These Pallava coins you can see a ship. It is not really a ship, it is only a boat. You can see it's a small boat. Pallava's only naval battle they had was ever with Sri Lanka. Only with Sinhala they had a war. In real war, right? I mean, they never crossed anywhere beyond that. There is no history showing Pallavas went anywhere except that during Cambodian regime, all Pallavas almost equivalent to this were there. How they went, I do not know, but all that I can say is they should have gone by land to Pugar only they should say, and not from Mahabalipuram. That is my view of seeing it. Because it is just not possible. Nobody will go to Cambodia right now, Shillong and go. They will go across the land. There is a small jetty in Mahabalipuram. I have seen that. I have seen and I have seen also the underwater photograph. The jetty is constructed by the lifelike props. If you go to Cambodia, you can see the lifelike props. I have doubt those props may have come from Cambodia. I don't know about that, but I will tell you one more incident since you mentioned this. Dr. Krishnamurthy says laterite rocks bark is available in Mahabalipuram. Similar bark is available in Cambodia. So they must have either one of the transactions. I'll tell you one more story since you mentioned it. In Radhakrishnan Mukherjee's book, there is a portion which says a ship ran aground in Ceylon, Sri Lanka. And the ship was pulled ashore by horses. It is there in Radhakrishnan Mukherjee's book in Indian history. I do not know if Dr. Prema has seen in Cambodia is a particular sculpture where horses are pulling a boat from sea. That is there, that is depicted. What happened in Sri Lanka is depicted in Cambodia. I have seen it myself. So it is possible people either went from here or came from there, whatever it is, and the names are so similar. And as we say that Ashtadik Durga, that Raman, the statue which is in Cambodia, which is nowhere else available except in Kanchipuram and there, it is possible also. But what all I am trying to say is they did not sail from Mahabalipuram, but they must have crossed the land to Pugar and sailed from Pugar. That is my contention, because I don't think anybody in right senses to go east will start from a western port. Because we must cross it. It is so easy to cross and take a boat from the eastern shore. That is what I feel. They usually mention. Excuse me, 1 second. There is a car, red strip, license plate number 9042, that's blocking somebody else's vehicle. We'd like you to move that. We'll continue with the question session. Red Swift license plate, last 4 digits 904. So that is what I feel. I do not know beyond that because I don't. When we were doing research on Cambodia, we discovered that there were 5 routes to Cambodia from the eastern coast of India.
and 2 land routes via Burma, Yes. and 3 sea routes, and all the sea routes started from Odisha or Kalinga. So it is there that they went and they were. Yes, that is what I said. Because it is much easier to go to east and sail from there rather than sail from west, because it was unnecessary. Because first of all, it is neither economical nor even technically possible to go right from what he said. நீங்க என்ன பண்றீங்க இப்போ வந்து வணிகரை பத்தி சொல்றீங்க. கந்தசாமி செம்மொழி அறுபது டாக்டர் கிருஷ்ணமூர்த்தியுடைய கடல் ஆய்வு பற்றியும் இந்த வணிகத்தை பற்றியும் தமிழ் மொழியில் வந்து இந்த கப்பல் சொல்றது நாவாயர் கடலுக்கு ஒரு 12 சொற்கள், அலைகளுக்கு ஒரு 40 சொற்கள் தமிழில் நமக்கு முன்னீர் வழக்கம் மகளோடு இல்லை என்று பொது ஆகிவிடுகிறது. பெண்களை கடல் பயணத்தில் செல்வது இல்லை என்பது அதனுடைய பொருள். ஆனால் இது ஒன்றுடைய மகளே மனு கொடுப்பார்கள். இந்த தேரலுக்கு கல்லுக்கு மனு என்ற பெயர் சங்க காலத்தில் பத்துப்பாட்டிலையும் பட்டினப்பாளையிலும் இருக்கிறது. அதற்கு தேன் என்ற ஒரு பொருளும். ஆயினும் இது என்ன அடிப்படை என்று சொன்னால் முக்கியமாக நாம் பார்க்க வேண்டிய வணிகர் வேண்டும், மீகாம் வேண்டும். கப்பலை படகை ஓட்டுகிறவன் தனியாக இருக்கிறான். வணிகன் கோவன் வணிகன், அவன் பொருளை ஏற்றுக்கொண்டு சொல்வதுதான் நம்முடைய வேலை. முத்தை வாங்கி முத்து எடுக்கிறவன் வேறு, முத்தை வாங்கி விற்பவன் வேறு, அதை யாராருக்கெல்லாம் விற்கிறான் என்பதெல்லாம் வேறு வேறு விஷயங்கள். கப்பலை ஓட்டுகிறவன் மீகான். ஒரு மீகான் செல்கிற பொழுது அவனுடைய தலைவி அவன் எப்பொழுது திரும்பி வருமானோ என்று காத்துக்கொண்டு நிற்கிறாள் என்று ஒரு பாடல் சொல்கிறது. இப்போது சமீபத்தில் இந்த சங்க இலக்கியத்தை ஏக ராமானுஜர் மொழிபெயர்த்தார். பல சங்க பாடல்களை பிரபா ஹிமந்த் ராய் என்கின்ற ஒரு ஆக்கதறி பெண்மணி அவருடைய பாடல்களில் இருந்து அது கடல் வணிகத்திற்கு பயன்படுத்தினார். ராதாகுமந்த் முகர்ஜியை பற்றி குறிப்பிட்டார்கள். ராதாகுமந்த் முகர்ஜி தான் இதை பற்றி முதலில் எழுதியவர் என்று அவர் கருதுகிறேன். அவர் அநேகமாக 1100 years ago தமிழ் என்கின்ற புத்தகத்தில் இருந்து கணக்கு வைப்படைய புத்தகத்தில் இருந்து தமிழ் பகுதிகளை அப்படியே அந்த புத்தகத்திற்கு எடுத்துக் கொண்டிருக்கிறார். அது ஒரு விதமான ஆராய்ச்சியும் கிடையாது. மிக மேலோட்டமாக நாம் என்ன செய்வோம் என்று சொன்னால், எந்த வணிகத்தை பற்றியும் எதை பற்றியும் ஐரோப்பாவில் என்ன சொல்லி இருக்கிறார்களோ அதைத்தான் நாம் எடுத்துக் கொள்கிறோமே தவிர சுயமாக நமது இலக்கியத்தில் இருந்து இவர்கள் எதையும் பார்ப்பதில்லை. ஆகையால் இந்த borrowed knowledge ஐரோப்பியர்கள் குறிப்பாக யார் யார் எல்லாம் சொன்னார்களோ அதையெல்லாம் எடுத்துக்கொண்டு அதற்கு மேலே இவர்கள் கட்டணம் எழுப்புகிறார்கள். ஆகையால் இந்த ஏனென்றால் இந்த கடலை பற்றி சமஸ்கிருதத்திலேயும் தமிழில் என்ன சொல்லப்பட்டிருக்கிறது. அசோகனுடைய 2வது கல்வெட்டு சோழ, பாண்டிய, சத்தியபுத்திர, கேரளபுத்திர என்று சொல்லப்படுகிறது. இதை எந்த தமிழ் சரித்திரத்திலும் நீங்கள் பார்க்க முடியாது. ஆகையால் யாரேனும் சைட் போத்தனுடைய புத்தகத்தை சக்கரவர்த்தி வெளியிட்டு இருக்கிறார். நான் எந்த துறையிலும் ஆராய்ச்சியாளர் அல்ல. என்னுடைய சொந்த முயற்சியிலே படித்த பொழுது தமிழ் இலக்கியத்தின் மூலமாக நீங்கள் கடல் வழிகளை, அதாவது எப்படி பொருளை கொண்டு வந்தார்கள், தரை வழியாக முசிறிக்கு எப்படி கொண்டு சென்றார்கள், தரை வழியாக கொண்டு சென்றார்கள், நீர் வழியாக கொண்டு சென்றார்கள். பழங்காலத்தில் சாலை வசதிகளை பயன்படுத்தினார்களா, சாலை வசதி என்றால் என்னென்ன பொருள், தேக்கு மரங்களை எவ்வாறு கொண்டு சென்றார்கள், நீர் வழியாக தான் கொண்டு சென்றிருக்கிறது. முத்து கொற்கை துறைமுகத்தில் முத்துக்களை எடுத்தார்கள் என்றால் எத்தனை குடும்பங்கள் இந்த முத்து எடுப்பதில் வேலை செய்தது. அவருடைய குடும்பங்கள் எங்கிருந்தது, ஒரு நகரம் எவ்வாறு சாதிக்கப்பட்டிருந்தது, இதையெல்லாம் அதனோடு சேர்ந்து வருகிறது. அநேகமாக இந்த பெரியபுரசம் எச்சிஐசியுடைய புத்தகத்தை நான் சென்னை தொழில் துறையில் இருக்கின்ற அந்த
1918 வெளிவந்தது. அந்த புத்தகம் இன்று கூட கிடைக்கிறது. இப்பொழுது புது காட்சி இருக்கிறதா இல்லையா என்பது தெரியவில்லை. இவர் எப்பொழுதும் இவரை பற்றி நான் முக்கியமாக குறிப்பிட வேண்டியது, நான் பல பேராசிரியர்களிடம் பேசினால் நான் 6 மாதங்களுக்கு ஃப்ரீயாக இல்லை. ஐயா, நீங்கள் 3 நிமிஷம் பேசினால் போதும், 30 ஆண்டுகளாக என்ன செய்திருக்காக அதைத்தான் சொல்ல வேண்டும் என்று கேட்டால் எனக்கு நேரமில்லை என்பார்கள். நரசியாவுக்கு பேசினால் எப்பொழுது நீங்கள் கேமராவை எடுத்துக்கொண்டு வருகிறீர்கள் என்பார்கள். காலையில் 8 மணிக்கு என்று சொன்னால் நான் 7 மணிக்கே தயாராக இருக்கிறேன். எனது படத்தில் அவரால் பல பகுதிகள் சிறப்பு அடைந்தது. இந்த வாய்ப்பை நான் பயன்படுத்துகிறேன். அவர் தமிழ் சரித்திரத்தை, இந்திய சரித்திரத்தை இந்தியாவிலிருந்து தான் நீங்கள் பார்க்க வேண்டும் தவிர வேறு எங்கிருந்து நீங்கள் பார்ப்பதற்கு முடியாது. அரிக்கமேடு என்ற சொல் எங்கேயுமே கிடையாது. இப்பொழுது சொல்லுங்க, அரிக்கமேடு எந்த ரெக்கார்டிலும் கிடையாது. துறைமுகம் என்று எல்லோரும் எழுதுகிறார்கள். துறைமுகம் என்ற சொல் ராட்லர் ஆங்கில தமிழ் அகராதி போடுவதற்கு முன்னால் தமிழ் எங்கேயுமே கிடையாது. இருப்பதெல்லாம் ஒற்கை முன்னுரை, புகார் பெருந்துறை. சிறப்பதிகாரத்தில் கலங்களை விளக்கம் என்ற சொல் இருக்கிறது. அற்புதம் என்கின்ற சொல் மணிமேகலையிலே இருக்கிறது. சாதி என்கின்ற சொல் நமது கல்வெட்டிலேயே இருக்கிறது. இது எல்லாம் ஐரோப்பாவிலிருந்து மொழிபெயர்க்கப்பட்ட சொல் அல்ல. இந்த வாய்ப்பை பயன்படுத்திக் கொண்டு விடைபெறுகிறேன். ஒரு அரிக்கமேடு என்ற வார்த்தை எங்கும் உபயோகப்படுத்தவில்லை. அரியன் குப்பம் என்ற சொல்தான் நமக்கு தெரிய வருகிறது. சங்க இலக்கியத்தில் எப்படி இருந்தால் இது ஒரு நல்ல வாய்ப்பு. எனக்கு இதை அளித்ததற்கு கிடையாது. அழகின் குளம் கீழே இருக்கிறது. அழகின் குளம் வைகை நதி முகத்தில் இருக்கின்றது. அது இதில் குறிப்பிடப்படவில்லை, எங்கேயும் குறிப்பிடவில்லை. ஆனால் இருந்திருக்கலாம் என்றால், ஏனென்றால் கடல் வழி மாய்ந்த மன்றம் ஒன்று இருந்தான் ஆகையால், கடல் வழி மாய்ந்த பாண்டியன் இருந்ததால் இருந்திருக்கலாம். ஆனால் அழகின் குளம் இதில் சொல்லப்படவில்லை. அதே போல மயிலாப்பூர் சொல்லப்படவில்லை. ஆனால் இது மசைலா சொல்லப்படுகிறது, மசூரி பட்டம் சொல்லப்படுகிறது. கொடுக்கா என்பது அறிக்கை என்றுதான் எங்களுக்கு நிச்சயமாக எல்லா நல்ல விஷயமும் பார்த்து முடிவுதான். எனக்கு ஒன்னே தோன்றது, என்னோட சரித்திர ஆசிரியர்கள் சரித்திரத்தை எந்த மாதிரி சொல்லி கொடுத்தாலும் சரித்திரத்து மேல நமக்கு வெறுப்பு வந்திருக்காரு. உங்களுக்கு அடுத்த மாசம் ஒரு ட்ரீட் ஷிப் பில்டிங் during the colonial time நரசியா சாலை திருப்பி பேச போறார்.